Bütün bolaktan gündü körüatçılar jara bugün bihigi bir olok enterehine hege geldi bit ol kurduk botama ürak dördüger uz botama diyen oyur biz onlara tülbülen tura hiddere geldi monotor killeri ам бастыг иккитин чалтыллахтарга келектерден көрөк карайын тахар бу кийинден болар ветеринар семен семенебиз төгүрөп дере семен себел дурабо итеп күнне кая үлгам достардагай кеминен барыны хер хылайын тумандык барыны эбит дөөтөбө болду же иккитин чалтыллахка келем барандар бастан кас биз он кел бите иккитин чалтыллахка мусустар атта күнгөр бастыг биз ондар кел биттере Onun çavuğu nasıl bu da bitti? 10 sette ha. Evet 10 sette ha. 10 sette ha valla. Bu yıl 10 sette sıl bütün doğru yapalı. 10 sette sıkar bütün diye okuduk. O bastaki biz onları 30 tövbe kalbide. 15 tığı 15 atıra alıptıra. Kanada'dan oluk günü kötün kalbide. Park Elk Island genten alıptıra. Ondan... Ал кенттен барта төт завоз болтуусе. Икитинчи 13 жылга 11 жылга болот эки завоз. Үз завоз икитинчи 13 жылга келби тарас утугу келби тере. Онтон же хамы бит эки завоз төрт завоз бот. Икитинчи үлбе жылга. Пандемия же хагалар кемигерен де. Келби тай. Ошо буларны мутуп келер болла. Көрөшүп кете ханада амбастан бу же сере барып бу жере барыты же аңары болла. Аа. Онтон келинти икетинчи хетте халаха халкам мыкпыт. Онда бу хаастым мен ампар барты анча онтон улан булан туту элбендегден барбыттар. Байник пыттен ул туристтер дизилни тухтте. Онтон икетинчи тоосурлаха бу балаган хагланмыта. Менге улаттыра бүтейде улаттыра туптыра. Эде. Мен хүрдө гуус улаттыр келем. Асыттыра да. Көрүн үйөн үйөрөн көтөн жөндө тең кеп. А са саха утура ванна. Билгин болгона Билгин биз энерге осы төрдүн төбөлү акпыт. Аха. О кырылын улаганнан итип он нере арарын туруп билер булганы билгин перевозка бар эхтахтар. Атын биз энерге. Бараллар хылайыты. Браблы выгытнан билеринин нерейдери арартылыт. Бири карантинге турулар. Тох бар бетеннерне үлөлөрүн үтөн. Туруп кете. Ачо таргатан эхе була. Таргатан эхе да. Бу республика булана 3 бизнесләр дәхпит. Сүрүн булган бизнесләр тура горнага. Горнай улугар темпнай. Темпнай ген бизнесләр бар. Холгонтан 10 км. Дөнө тыга тохта чугынын бехле кохригер басқа хаҗалар билген. А так химир көнгө түр. Ахата тура тоҗеты ха. Мир төрүр уур кылыра хаты ханада. Бул төттөр түбөтүп жетүүчүлөр. Бул төттөр түбөхөлөр. Түбөн улук өрбай оролор кенде канды көрбөт акылдыр булды. Абат. Илдирахым баарга бир оспот араха команда төрөп тогос титерге тийен келдикте. Оостор ити иделлери хоту хогус эки оос бедрайандылар. Яманда бутма келен испит оос ити калыйды булар диянлар. Олос төннен карыңга чылаха тий бите тептире. Тап дигер бен бите төдө бетернарын ген алгатын айдыарда жолда хылкы бетернарны бесер үрөгүн 1900 агым бесиллаха тий кайсытын техникум бүтүрүп бүтпет. Ого кажа эдер специалисттер. Мен тохот бесиптим. Элгей Ленин ордена элгей хапуска. Бастан үлөгөт бесиптим. Онтон үлөгүн хаалаганда онун хүрдөх наставниктер баалганда уйбонов батап экен тевис Апрунов Бахла Николаев уйбонов Григорий Адамов курдук үкү маны жоңга итилден такылдан сакылды Антон ол оңгол даккан аттан эми бунук
توختن نها دولنات من جينم بقها نام جن الله ميخانيك جن ميخانيك تيخنيكا تيخنيكا سهناك قدر أنك جو خان أنك تردن جن أنك نوير خو قاس تاجر أنت وات بو إدين برخ بكون بتشان الله مير بترنير بيجوا أنت إكتير هنچو نش الله خا كتختن يورنن أكاديمي بترن Ты хаст тенкедиметом. Я он том мантан кингеттен я бизон тохнан агы дагы я кайда кылып итте. Бем интерехиген бем тохтан я кирен ошо дирни касынан бардым я. Ну то оха каулык материал вахо бач бириң урдук. Ондо интернет о тайман да гофти. Онтан 2-3 алта хала хаҗа мандаг алып бетиргенне. Я көрөм була трейлертен дөй хүрө тагыстар. Бы каектер. Это мен крылары гүдим мен. Он том оглор келдиктер аны атта. О хака сенсация бага тоқтора. Күристи. Күристи бага. Бул үрдәктен проектка элбахтеристе элбахтох илелеп тоғулла хатта. Бастыкы бу экология министры Алексей Баглы Гаврилевич хаклар тоға. Михаил Ефимович тоғын алта хылақы кәпсек бит проега. Урд департамент биологических ресурсов тойынан кептіргенен мотивейс олырар. Дебеятнен оған ерманны хүйгі айтын. Такыян. Истен бартын ля. Хатан сиетен дейі құсып. Джахаян. Онтан бұлана эстапетаны сипсеп Яков Семенович күн бачаңыдылы халайын олар. Дирекси биологических ресурсов. Онан бу хайдан уроида бу ки барта о дирекция тутар бутту ол кенген а кулахдыры тутар бутта бу кулахдыры тутабыт эмметон туристтер көрдүннөрден бу төт кулахы тоха мемлекеттен алып бут өлү өкмөттөн онтон иккини зоопарктан алып бут вот бут гылар бут А ты был конференц охват. О, был ринг ого, имея кальбет. Кыллар было, имея тухуга. Был километр до ахрига тур. Километр был доктор Кюрюлера, бир километр кубок. Ограждение тролла. А что он пить тихрген, да? А, там ну кубок, эти кахет. Я ахтенгара. Я бы хотел на работу пройти. Алексей Валерьевич Митрофанов. Бегали для этого. Рата. Я бы Алеша не бегал для этого. Бабе. А, тренгур до завтра. Еще кое-где. Кроме бедить, типа. Кроме бедить. Кроме бедить. Her gün dikoracılar bu bizonlar teritoriyaları ki dibit bu loq attıbıdır xamacılar bu valar tıh bizonlar bunlar di bu tıhlar tus patrollar ha kitten her qadiyeler bu her qadiyeler balar bu tıhlar bunlar o ustara bitiyorlar oturup yürenke diyeler tıhlar
تغير هرخ تختار تغير تغير ولا يخاطن هرخ تختار بو يوري تغير تطلر ديكاي أيوخادانه بو إن بو كلور كريو خاتشة خيتر ده بولخا يوري تغير تغير بولانا بارب يلقاه جلر أيوخاي منك بو تغير كتب بو بدرستك أوستار عن هجلر بو إيدر أوستار أولار بارب يلقاه جلر أيوخاي منك توقتاوتنا جلر أوه بزوم مغطاتر يلا بردو ترى بلين تلر كريوخ بيت بو إتى تغير غير درجة تخرج بدلين. بو موسوستر بو يورتو تطن، وجو تريبتن برضو. بيرم بلا ما كسمان أفريقيا كن يغير باستك تريبته. принцесса بيت. بوت. أمي تيرشكو ودين. إنه أوهن تهتن إرجعيلة بيدك هجيب بيت. جاوا أوغس بلا ما. Оос болана Гагарин гена пехоте. Антон Антон Эйдан Гюльдан гафта тегеви. Терешкова лала. Не тура Терешкова хамы булганнара. Онда оларга бардыкна көрдөрүя. Көрөн истен. Дедо. Зондору мен даталарына аттыбыр 11-ден. Аны булана. Аны булана бастыкы. İki tüyün çağısı Allah'a bastı ki biz onu nörtüre övüktüre. Canına oluq sensasiyete. Altta nereye türe övüktü onunla? Ol nereydir bara atahtırdı. Hılaba den. Victoria den. Kıyı kün yörtüre övüktü Victoria. De onu oluq muhu musevekke bir hendire tağ. Kelen körüyü de işte. Kimi de çoğu hafı bakın, nakaya bakın. De kıtağına gaitadı onunla. Bu kürü bu kaçak barta süsürbe ga bulur. Nu ağu tuğçe kahve. Altın birine çamanı konular egin. Konu tağı yakti kurduk. Onunla bu küveli egin oyur kuta diye kurduk. Ata kinlerge bu bahçe tübeğe oruğuna. Hin sayılırlar bekke. Кинлере хайын ортото ким на хаппат та хаяват та бере хаджалар. Аа. Онтон тохтора аңтын хатагат. Тохтон хатавт. Наяп бастыгы наяптан хатавчы. Наяптан көйнө халыкка кирелдер балар. Онтон онтон алтыныга кырланта. Хатан келе бара хаджалар бере бурдукка келелер. Кими кырдыгыс бу тохтор билелер бурдук берелерин. Били барын кепсебетин бурдук. Ulu xaratçılar qurduq da balar. Tınpınıqı bulana... Beymelerin istəyir qurduq. Kəpsətər qurduq da. Töhü dəra xırtınlar, nüngü küngür deyən gələndir ahılıqda. Ahılıq bulu kələxun geyib qurduğunda. Oğuzlar hamı qoyud, oğuzlar kələşilər. Oğuzlar çöksün kəlbətlər danı bu hılaq. Bülə delfinlər qəmiyyət oğur var deyildir. Onu qurduq olur. Onu qurduq. Bular hürdəx toxqıllar. Да уну олох тыга уну ага 7 километрден булалар. Аа. Балар. Хүрдэ уну чүш юлурунун кайды үтөп тэ. Тугара тухара төбес бар. Сибес тахтан ха. Аны нар айылкаларынан кинилер уга улахын эбелерге тардыхалар. Кулура горнага сине синери огара эбе тардыхалар. Аа. Канна да хырттынлар сихи курдыры аханга сине төлдер. А ху улуджем мотах у эбегаде угочу госсыдалар. Улу харба мин токунан эпитре. Биз оннар ден улу харба баттыр ди. Ур инеген өнөгөй де бил барда. Балар просто шуйда харбулар. Брос. Просто ох тохурду харбуларна. Тохти кайвы андатыр курду харбуларда. Я барыны баралар. Мустахты яттар тохти яттар. Аны Haskı buğa bunu Mustafa'ya bunu kiren turallar ha. Onu ınak söhüt kurduk kek kuttanar. Gebli sililere tonu gün diye kurduk. Allah balar onu nadi battar. Bir hıl bu kel biter hamak hala butanna. Anlara kuruyor. Hacı baran irahna dün yuga hata. Oh tüyür lü tüyür kostan mantrol olsun butu. Kün galam nir hayırlı. Onu kalbutar. Tahan da ята. Будь-який юрят,
أنرات أويروت ترى تغسل مرالن. مصروك بدر هجلر. مصروك دوغه هذا. والله هدا عن قرب الله. أنا بدر بعرض أختره منك إمبرة تاسكدا أوتشوس تاسكدا تخرج ترى سبتيو ترى نهب. يكتب هنچو ونش الله خا كريوتين نجتن كوت هدي وترى. إيه دي. نجاول توسبا إيبا بيه. إكوي بيس خن كدي وترى. يا الله أنا ها شو ده بفيتنا أتمنى توختان كرب بيت حتى ما تا أوير كلر ولا أوير كيدل وقتان كلر أوير كلا شو الله توخت بولادي هنا ولا أنا أنا را منتن تردون كيلومتر داخل جه كونان جنبه أنا بازلا أحط جنب بكا جيلرين كرب جيلا أو تأخير به أنا كلام برد تولار أنتن ها جا أنتن لا تجا نبيك تلر تولا جنب بستك Бастығы босқо бар бұл біз оңнар олар әті. Жанна тұғық бәғатын, опыт бәғатын бұқпыт қайда қалайыр. Бастан күттан үйтті? Бастан күттанам ба, ол күл бар еқтірі дейін. Құттан үйтті? Барақсаттар бар бақтыра, оның қарты үйірі дүйірі дейбіттіра. Онтан жалбынан, албынан, чугағатан, чугағатан. Бұл мантан, бұйттақы, мантан талаға 5 километрді әхірге чугаған барындар. О, жебетер кәлді біттен мауылтүйін ұлық. Күрілерге кәлем бар бұл тарафа, қарына. Онтан әкіретен тиян, ай, кәлен, әп ұлы ден, кәнді біттен батыған кәл біттіранда. Тұлық бағыда. Бұйыл, жәрі, құс. Кәлде құрлық тұл жақта. Еті балағаның тұпты отыр, жүген елдіранды. Ууу, құс тұғыз ұлық. Баран бағана халлары гына жақылға. Ууу, жақылға. Түрейдер оға атыйып қатай мандык. Мақтырын жүген еген тұл тенің еген. Құстар, құс, тұллық қойу болаған құс қойу болаған. Бұл бары, ғатыру бір хастырын тұлықтыра. Бұл әме транспортировка бар атырылыр ба. Қанына барылдары? Онтан ғорнайынан барылы. Тимпынайға барық тақтыр. Астары көрді ғы? Қайылыры? Оқы, ұлыған тоқтар қоқ. Ұлыған сіреңсенінері қоқтар. Атақ бұл маңна бәйбіт отты ұт арғыннан еген бұл бәйбіт сірбетінен. Күхіні үші сүрбет онына отынан тұру ұты. Атақ онына күхіңе кіркі тоқ қалар, аппас қалар. Тонча ұрлуының қалары ұты. Хасқы еген тоқ қолыра. Үлкелер түгеніге әреген деу күрдік. Ачан сүріне от сілді бұлайды? Сүріне қалықтыра от. Онда олағына комбикорумы тоқтық хилдер. Комбикорумы ұлақаттарға береді, болғыстарға береді. Оны жағы білайын хилдер бұқай шақтыр олар. Тонның әрі арадер әбей қалықтан әрқұлдік. Атақ сүріне қалықтыра тоқ от. Декей айықадағына тоқадағына бұманына дағына өттін. От болар. Дөңік дүйрі қолығы хамы ұлыған? Хамы ұлыған оғысы тоннан өптір. Оның оғыстыры білген оқтар ұрыт балылар әті. Ол ұрқы оғыстырттан білген бұл тарас қалылы, пейде қалылы, яшқа қалылы, үті. Оғыс ұлығы наға қылғас. Айылқа, бұрысы наға қылғас. Тоқы үксін травмы бағытын балылар. Тоқы сүйіл кемегер. Сүйіл кемігер декілінерге турнир ең бағы болар, оғыстар. Оғыстар, аға, бір-бір жағысы қалылар. Қағындағыны 2 оғыс, 1 оғысқа хабат сүппәт. Бұрабылалары бір осты үрдәқ, қытанық. Ол ғыджан төбелері бір осты күштәқ. Төбелерінен қағын ағылырды, екі елқа. Құлғыр Канада ұлыға хапатыр, Канада қардыр ұлыға Жәйбәға ұстанғылан қайттым мұнда тұрасаттан. Мұның түйемен көйін тақыба қада. Біз оңдар бұлағына көксілері бұнды ғарба әт ұқтары көстерді, арқастары көстер. Жоңның бұл ұқтары жері хілі елдер. Төбелері бұрысты күштәғы. Оның алқас бағайтың мұның тарияң астақтарына тәхекәйін Өлір хиддерден олық тұққа керен өлілдір, кейі бұл басырігер, күл-күл күлді ғаты. Ана бұл чүттар еген
أوخاس توخ توخترن ميهب تن هوريون دبل باتر أوخاس توخترن سب ويرقا تلاخ تردان أولخ تايخردوك بارخا ها ونتن ايدان كرة كهيرا راش تيغا تايخ تين لغاتن بغا دينا ونتن باقا نوكل هوجه تخاليك ونك اپت توخترن دا او سينة پاركاتر بلين هردان هردان لير ووتر بغننا ونن منك تكه كيلبت Браконьер меня кидбет он, болчуттар да он это, кем бередекта ину дендрых делар была, чуе. Антон, это была она тухте кахеви, это лох бете бизон, это мы Канада один нам сей бите, это раз тут он нам сей, огоскене просто ката нах, вот он атир атир куду пула, антон эдер тихине мраморной была, это где укуду, он нам нагаха Мрамор дилер, канайстер. Канайстер, антона улық тоқы да майгыннават бәті. Туспан бәті бизон антона. Менегес тұй? Менегес бәу ұлы. Просто менегес. Оны канадалар специально келдерге да трамба ұлалар, келдерге да күрделлар үйін болы. Оны сану бой үйін дем бар келдерге. Оны келдер тоқтан баран специально тоқтан баран спортсменерге аталар ұл тоқтыран. Высококалорийный ген атылар. Аны специальный фермалар балар, степной бизонлары итер фермалар. Бойюр бизонларын ботақ степной бизонлары. Жанна фермердер итен жа олда атыға тағарларын. Атын барына мен нүк әшен қалбыды? Атын нүк... Атын нүк специальный нүк... Он нүк тұқ ұқас тағастан, он нүк көңіл келдіғаны болды. Бақан нүк тұқта кемді көңілі... Билин әлбәті үлетер бара тұрыр, оны кімді оны кеніне тоқтай бат білей. Бұғат. Оғылар жұғылар тақтыран әмеде. Бұ, бастығы кәлбіз біз оныр әме, маңның кәлбіттір әме. Бақша хастырға. Ек өрі үстей бұға. Оңтан жұғылам, ұлам, ұлатын, ұлатын, ұлатын. Оғылыны бұлыттыр Бизон тұр әтіңіз әл оғылың күрдік болан тақыр, әп? Келіқтір әттен. Білген, бұл бізден әріптер үстен тақан ері болдар қолығыра. Ол 2-ші ағыстылтан. Хәттелі, алталы, онны үйген түрір болдар, әпті. 2-ші 12 ғылға 101 үйін түрі әбіттір. Бәрі. Айқы. Тұғылар бұт, аға. Онтан менің аны ғылайы түрі әбәттір балар, қайдақ ғыл кәлерттен. Келінерге ұрған сұл болағына бір ғыл, екері нере тоқта, нере өбіп бұт. Бұланғыт де, мантайыне де, әлбәті үлі де бара тұра... Бұ ғамай ғыл бұт ол барын әпітін құрдық декай айылқағы тағын ден. Бұл тұйыз айықауыптар жәкелінер бәліре. Тол бағағына әлбақ болы. Оның бәліре әджалары болылар. Таяқ құрдық бәліре әджалары болылар. Кехі көметі хоқ тұйыға әджалары болылар. Дай бұл браконьердер тұйпаттыра болылар дейін. Бұл ұққа, оның бұл жаға тағы бұтыр олар. Ол хин әстен алып күллар болы. Бұл фалан бұлана тоғы тоқта Онтан тоқтуды, өйденін тоқтан, етер бұғыр аққа бұралар. Енде естер болағына ағылықтар ола, қолыр бұғы құту ұмықтар бұқырдық табаны әкірді әжерді өнір болы. Онтан балар, енде естерің біз оны әкірді әжерлер. Біз оны өре қанына барында кендер оны бараны әлдер. Оны Нағал баға өрбәттір сейілдерін әрәулер өлдер бұла. Таңналарын сейілдерін. Инникілерін тұқыдылар. Әң әсбәттір бұла. Әмәйіміз үскі мақтан әққайын? Мақтал да. Аға жүйді кәштігін. Олық кәпсе әбәтім еті олық. Оңақтан бұл күдік тұғылақ, инникілақ, кәскілақ. Жылағат, айдат жүрі дұдың неқын бағын ауын тәлдімін. Мақта? Оның тұ дұруғы бар болын, мұрны көлі әхілдер кеттін. Дұруғы әді олай. Дұруғы, тұ дұруғы барын тұқараттан. Үлілән қамна. Мұнық бұлай. Оның тұн әйгін батыған, әмей маңнық бізонлары етеге өлілі әр.
Олоттар, эдер олоттар бар болуңдар жаққа? Да, дебәп бұл өте. Оныттан яғы барға мақтал әден тұрам мүткінді көрәшілер әдеві де еқа. Үлі жонын білер болу ақытына, меқа телеграм канал бар керенгі сұруын, санағатын үлістің, оныттан оны кәпсетеп болуға. Оны еқа, аныз кө, көрсеққа дейді дейді.